Tongeng iyatu. Bahwa orang yang berfoto dan ditenga memang besar peluang untuk mati. Jadi aja memekki coba-cobai mappoto naki ditenga. Kenapa? Orang yang berfoto dan ditenga memang besar peluang untuk mati. Coba ni, nakko dekki mateppe, appoto ikko tu tengngana batattana loppoe, tangassoi. Naleppoki oto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi ala jam'iyati Nahdlatil Ulama, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mulai tuona tauwe lahir sampai meninggal dunia, itu semata-mata diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de' tu nalahir tasseddie tau di lino, kecuali atas izin dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoro amatengengnge, de' namate tasseddie rupa tau pun kecuali atas izin dan kehendak Allah. Pak Ibu, idi iye engkaki lahir di lino itu bukan hanya karena maunya orang tua, bukan hanya maunya ayah, bukan hanya maunya ibu kita, tapi simata engkaki lahir di linoe itu semata-mata karena Allah yang punya kehendak. Seandainya yaro, seandainya tasseddie tau lahir i di lino, itu nasaba elo'na tomatoanna, maka saya yakin tidak ada orang yang sudah menikah yang tidak punya anak. Betul tidak? Apa iya maneng tu tau purae botting, pasti elo'i engka. Tapi biasa engka tau maittani purana botting, tapi de'pa gaga. Engka kedi? Ada di sini? Siaga? Maega? Iya. Engka di, engka di? Maittani. Maittani, tapi Allah belum berkehendak dia memiliki keturunan. Nah, biasa to engka kebalikanna. Aja' na de' gaga ana'na, liwe' egai di luar target. Rencana dua, jadinya lima. Elo'na iga? Elo'na Puangnge. Tania elo'na tomatoanna, kiasenna mi tu, Bu. De'pa gaga ana'na, kita tanai moi coba. Itu de'pa gaga ana'na, batena mutoro makkati-ati, wenni-wenniang muto kasi'na nabbu, na gaspol muto, na ati-atiang muto, situngge-tunggeng muto. Tapi de' motopa najadi. Betul tidak? Maegae ana'na, batena mutoro kasi'na pelang-pelang. Oh. Tadi? Odo-odo ni bapakna. Apa baiccu mopi anakta iye, jakke jadi si masessa te mattarana. Batena na pelang-pelang, jadi mutoi. Siapa punya kehendak? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elo'na Puang Allah Ta'ala, mulai lahir sampai meninggal, mateki tu, Pak Ibu jamaah sekalian, bukan apa-apa yang bunuh orang. Tania lasa mpunoki, tania kecelakaan yang bunuh orang. Maega to masenna lasana. Banyak orang parah sakitnya, tapi tidak meninggal dunia. Banyak orang yang parah ketika kecelakaan, dilihat kendaraannya hancur, dilihat banyak lukanya, tapi ternyata de' namate. Jadi bukan gara-gara penyakit yang bunuh orang, bukan kecelakaan yang bunuh orang, bukan corona yang bunuh orang, bukan vaksin yang bunuh orang. Jadi tania to tu vaksin pauno, Pak Desa di? Purani divaksin? De' paki mate? Tania divaksin, Pak Uno, idi pura toni. Iya pura tona. Iya pura mutoka divaksin, de to dimate. Jadi bukan vaksin yang bunuh orang, bukan corona yang bunuh orang, apalagi gara-gara berkeyakinan dengan foto kita meninggal. Engka to tu tau saisa, Pak Ibu, senginna senna Pak Desa gara-gara foto tena magatti mate. Napaseng lettu eppona, makkada ja lalo kalakimu appoto tellu, apa ko mappoto tellu te naseng magatti i mate di, tegae? Gare. Aga hubunganna tengngana foto? De gaga hubunganna, betul tidak? Tidak ada hubungannya, Pak. Eloki di tengnga, eloki di wiring, eloki mappoto, deki mappoto, nakko narapi wettunna musti mateki. Apa iya pura tokka mappoto tellu, silongnga ro silokku. Tapi iyaro silokku seddi, magatti tongengngi mate. Iya di tengnga. Aja dolo, iya di tengnga. Eloki missengngi tegae magatti mate. Di wiringnge. Sebelah tegae. Kanang. Kanang. Tania to idi. Tapi nakko narapi to iya idi to. Jadi degaga hubunganna foto dengan mati. Cuma Pak Ibu jamaah sekalian, memang betul itu Pak Desa. Tongeng iya tu. Bahwa orang yang berfoto dan di tenga memang besar peluang untuk mati. Jadi aja memekki coba-cobai mappoto naki di tengnga. Kenapa? Orang yang berfoto dan di tenga memang besar peluang untuk mati. Coba ni, nakko dekki mateppe, appoto ikko tu tengngana batattana loppoe, tangassoi. Naleppoki oto. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, tidak ada hubungannya mati dengan foto. Yang jelasnya, Pak Ibu jamaah sekalian, sininna idi iye musti mate mukki. Dan apapun bahaya yang ada di hadapan kita, apapun bahayanya, eloki masenna lasata, eloki masenna kecelakaata, mau sakit apa, kalau ajal belum tiba, pasti belum meninggal dunia. Betul tidak? Biasa mukki kapang marangkalinga di? Biasa mi marangkalinga? Aga diangkalinga na de'pa dipaui. Biasa muite pa marangkalinga, bahkan biasa mutoi kapang mappau. Makkada, nakko wite rodding ria lasana yanu, masenna kalea kasi parah sekali kodong penyakitna. Nakko ita-ita rodding ria lasana, waseng metoni elo. Elo maga? Elo mate. Tapi alhamdulillah masih panjang umur dan sehat. Jamaah sekalian, mu iyaga lasata. Biar penyakit apa yang ada pada tubuh kita, penyakit apa yang kita derita, yakko ajal kematian belum datang, maka pasti kita ini belum meninggal. Bahaya apapun yang ada di hadapan kita, kalau ajal kematian belum tiba, maka yakin pasti Allah akan menjaga kita. Saya teringat, Pak Ibu jamaah sekalian, dengan kejadian pesawat Sriwijaya yang jatuh beberapa waktu yang lalu. Kita muiro beritana? Lihat berita atau tidak? Siaga tuo? Degaga. Degaga tuo. Ada satu orang yang hidup. Ternyata, Pak Desa, pesawat Sriwijaya yang jatuh beberapa waktu yang lalu, itu ada satu orang penumpang Sriwijaya yang selamat. Biidnillah, dengan izin Allah, elokna Puang Allah Ta'ala, Allah yang jaga selamat dari jatuhnya pesawat Sriwijaya. Penumpang Sriwijaya, orang Bulukumba, Bonto Tiro tempat tinggalnya. Selamat dia. Magi nasalama, naiya uitai mate maneng, de na mate maneng, engka seddi salama. Magi nasalama, Allah masih jaga. Bagaimana caranya Allah jaga dia dari kematian? De najadi menre koro di pesawat e. De jadi menre, maka salamai. Wettunna ro kira-kira de najadi menre di pesawat e, batena kapan nacaiki corona e ro? Gara-gara corona naiye na de dijadi berangkat. Rugi si tike e. Gara-gara apa? Keterangan swabnya yang tidak ada. Rugi si tike e. Rugi si perjalanangnge. Gara-gara corona naiye na de najadi te berangkat. Sisenna naita pesawat yang harusnya dia tumpangi jatuh dan tidak ada satupun selamat di atas pesawat itu, kira-kira tappa makkadai, "Alhamdulillah, ala deceng mua nangka." Nengka. Jadi nakko elo mupi tu najagai Puangnge, de'gaga lalenna kita meninggal dunia. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Dan tidak akan meninggal sesuatu hal yang bernyawa di dunia illa bi idnillah, kecuali atas izin Allah yang Allah sudah tentukan waktunya. Pura napattentu, wahai fulan bin fulan, sekian tahun engkau akan hidup di dunia. Jadi, Pak Ibu jamaah sekalian, persoalan mate tu pasti mua. Makanya, aja'na tailla-illau aleta mate. De'to gaga keddi mai tau biasa nailla-illau alena mate? De'ki pura marangkalinga mo? Iya, biasa ka marangkalinga. Tau nailla-illau alena mate, Pak Desa. Nakko magai, seddi, lakkainna selingkuh. Dua, passinge'na messu matama di bolae. Tellu, jama-jamanna de'na naulle napappura. Eppa, ana'na de'na naulle natoro. Maega ladde masalana. Biasa to wangkalinga engka to tappa makkada, nakko mappakkoe keadaangnge iya Puang, engkammani bawang. Biasa toi kapang. Biasa toi? Aja nadilloi mate. Itu mati diminta atau tidak pasti mati. Beda kalau kita mau jadi kepala desa. Desa di? Ko eloi te mancaji kepala desa, harus minta dulu dong sama Allah. Kenapa? Belum tentu jadi kepala desa. Jadi melo te dolo di Puang Allah Ta'ala, sudah minta kepada Allah, minta dukungan dari masyarakat. Itu kalau mau jadi kepala desa. Tapi kalau mau mati, tidak usah minta mati. Nasaba musti mate moi, Ibu. Oh, Ibu. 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 Lakkaita selingkuh, tidak usah minta mati. Introspeksi diri ni bawang. Magi gau-gautta lao di lakkaitta. Jakkamme idi meto mappakere-kereng ibu-ibu e, makko carana lakkaitta de naselingkuh. Bayangkan, Bu. Nappai messu pole di bolae, mannenna ni baine e, Pak. Rewe i tauwe, manynyau-nyaungi. Elo i matinro tauwe, manynyare-nyare. Maka tanga massappa i laing urane e. Betul tidak, Pak? Betul tidak, Pak? Betul tidak? Apa tongen nih? Jadi ko lakkaitta mi selingkuh, tidak usah minta mati, introspeksi diri saja. Gimana perlakuan kita sama suami? Madeceng moi ka sifatta idi tulu mannenna mappakere-kere, mappacai-cai, engka makkunrai naita lakkaitta i saliweng bola, selalu senyum, baik, paling makkada lakkaitta, engkangngi kapang nakko iya re diala to. Apa iyaro emma'na di bolae, nacau-cau singae batena macai. Ibu, ye? Radio aga? Re radio solang. Mappada itu riolo engka kase, kase mangote kase e. Ibu, suami selingkuh tidak usah minta mati. Inreng. Inreng maega, passinge messu matama di bolae, tidak usah minta mati. Aga dillau di Puangnge, "Eh Puang, arekka umuru malampe, berikan saya kesehatan, berikan saya rezeki agar saya bisa bayar." Aja na mate dillau. Ustaz, nakko mate ni tauwe gare, selesai ni masalah, inreng selesai toni, iga poadakki selesai inretta, mancaji tanggung jawabna ahli warista di belakang. Ahli warisku kan nawaja moi, nakko nawaja moi. Nakko de'na nawajai matu ahli warista, maka idi'na matu Pak Ibu elo dipanrasa-rasa di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu utang percepat untuk, apa engka meto tu tau yakko minrengi be makessing ladde, sisenna disingei mancaji balimi. Sehingga biasa tongka tau nakko disingei, lebbi mabettai to disinge'e daripada itu inrengnge percepat dibayar. Akko lao minreng, we, paccidda dolo kasina. Barangka ketumai 5 juta. Insya Allah, ko purani te paneng, usambeanni doitta. Sisenna purai paneng, de nawaja inrenna, melli laloi dolo motoro. Oh, Ibu, Ibu. De' dilarangi melli motoro, de' to. Yang penting waja dolo inretta kurang siri. Jakke dielo toni diaseng masogi, tapi inretta di sitampe bolata de' gaga diwaja. Ibu tu diasengnge inreng, Pak. Yang namanya utang, tette inreng dan tetap akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Diasengnge inreng tania makkada juta, Pak. Tania makkada ratus sebbu, Pak. Tania makkada pulo sebbu, Pak. Bahkan mui 1000, bahkan mui 500. Yakko inreng, tette inreng dan harus dibayar. Betul tidak? Hati-hati ki. Atu inreng cedde-cedde e tu biasa makkasolang. Utamana inrengnge di pabbalu-balu e. Tega pabbalu-balu e ko mai? Pabbalu-balu ko e? Pabbalu-balu di? Pabbalu-balu ko e. Iya tu biasa e makkasolang inreng di pabbalu-balu sitampe bola e. Apa biasa tongka tau assaleloi melli kurang 1000 doi'na. Catat ni dolo. Pura ro Cina nasuro cata, baja lao sikura 1000, catas. Pura ro lao sibaja kura 1000, catas. Ibu, Ibu. Iyanatu biasa bangkuru sitampe bolata pabbalu-balu e, gara-gara idi sengi minre kurang siri de' kilo makkamaja. Maega inrenna kere, pas i maega doi' natiwi, idi seblai lao melli. Apa de' naelo dipolo doi'na. Ustaz, maga kissengi makkada bangkuru pabbalu-balu e gara-gara to minreng. Apa iya pura to mabbalu-balu di bola e, bangkurukka gara-gara maega to minreng, de' namakkamaja. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu utang piutang. Percepat untuk dibayar. Mati ini pasti, Pak Ibu jamaah sekalian. Makanya persiapkan diri, persiapkan bekalta, agini elo dipassadia untuk ditiwi mate. Ternyata yakko mate ni tassedia tau, Pak, hanya tiga perkara yang antar dia sampai di kubur. Yang pertama, kata Nabi, adalah keluarganya. Jadi tu keluargae nantara bawang mi te lao di kuburu'e, purani te dilemme, rewe maneng keluargae. Rewe manenni keluargae, de'gaga satupun keluarga yang akan nemani kita. Terus, agami pale ro fungsina keluargae? Apa ji fungsinya itu anak? Apa fungsinya itu saudara? Apa fungsinya kerabat, sahabat, dan orang-orang yang ada di sekitar kita, keluarga? Agami fungsinya? Fungsinya ya, doakan. Iyaro denre fungsina keluargae, doakan. Maka bapak ibu, orang tuanya, keluarganya, kerabatnya yang sudah meninggal dunia, silahkan didoakan. Ustadz, boleh jika didoakan itu orang yang sudah meninggal? Boleh. Setiap hari Jumat pun khatib itu bacakan, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat." Yang hidup, yang mati, semua, Pak, didoakan. Anaknya, siaga anakna ya almarhum? Dua, dua ya. Doakan. Ini anaknya doakan, kirimkan Al-Fatihah. Ustaz, boleh jika kirimkan Al-Fatihah kepada orang yang meninggal dunia? Lettu mui kah? Sampai. Lettu ya tu. Kenapa sampai? Al-Fatihah itu, Pak Ibu, merupakan salah satu doa. Al-Quran itu adalah doa. Al-Fatihah itu ada di Al-Quran. Berarti Al-Fatihah juga adalah doa. Kirimkan Fatihah. Mago makkada iyaro Fatihah yang dikirimkan kepada orang yang meninggal sampai, karena selama ini saya selalu kirimkan Al-Fatihah kepada orang yang meninggal dunia. Saya selalu kirimkan Al-Fatihah kepada orang tua saya. Tapi ternyata alhamdulillah, iya maneng ro Al-Fatihah ukiringengnge tu toae. Saya semua Al-Fatihah saya kirimkan kepada orang yang meninggal. Tidak satu pun Al-Fatihah yang saya kirim itu kembali ke saya. Coba engkai ro main rewe Al-Fatihah ukiringnge, berarti tidak nalettu di, berarti lettu mui. Kirimkan Fatihah. Doakan. Ini fungsinya keluarga, Pak Ibu. Saling mendoakan kita. Nah, persoalannya sekarang. Jadi masalah. Karena keluarga ini yang doakan, Pak Ibu. Kita sekarang ngaku banyak keluarga. Pergi Bulukumpa engka keluarganya. Ri Lau Ale ada keluarganya. Gantarang Kindang ada keluarganya. Kajang Erlang ada keluarganya, Bonto Bahari, Bonto Tiro ada keluarganya, Ujung Loe, Ujung Bulu ada keluarganya, maega keluargana. Yang jadi soal sekarang, kira-kira kalau kita meninggal dunia, siaga eganna keluarga yang mau kirimkan doa untuk kita? Maega mua kira-kira keluargata kiringengngi doa nakko mateki? Bagaimana caranya? Pak Ibu, bagaimana caranya kita ini supaya mendapatkan doa dari keluarga? Tentunya, jadilah keluarga yang baik. Mancajiwi tu madeceng di tengah-tengah keluarga. Kalau kita jadi orang baik di tengah-tengah keluarga kita, insya Allah, baja di bajana ko mateki, keluarga ini akan ngingat kebaikan kita dan mereka semua akan kirimkan doa untuk kita. Betul tidak? Ko to makessing di, diangkalinga karebanna, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nrewe'i gare kasi di pammasena. Umpama, contoh, iga setta? Ye? Andi Abba. Iya, nrewe'i gare kasi di pammasena Andi Abba. Umpama. Contoh di. Nasaba Andi Abba tu madeceng, orang baik, maka semua orang akan doakan. Wi kasi amureku tu kasi, wi kasi sappu sisekku tu kasi, wi kasi sahabatku tu kasi, wi kasi silokku itu kasi, we tu makessi tu kasi lapu tau. Mudah-mudahan kasi salama i kuburu'na, dimudahkan menjawab pertanyaan Mungkar dan Nakir di kubur. Seraya kita kirimkan Al-Fatihah untuknya, karena apa? Dia adalah orang yang baik. Aja' namate, nappai malasa diangkaling karebana. Wi kasi malasa gare Andi Abba kasi. Tellung essoni tellung penni di ICU, de'pa nasadar-sadar. Kalau dia orang baik, pasti banyak yang doakan. Betul tidak? Kasi mudah-mudahan magatti macengke, to makessi tu kasi'na. We kasi'na kongka to mate, alena to tu kasi'na biasa mancaji protokol. Dadakan di, mudah-mudahan sehat kasi malampe amuru. Bayangkan Pak Ibu, kalau kita jadi orang baik dan sakit, bayangkan berapa banyak mulut yang akan doakan kita. De' dissengi dari lisannya siapa doa itu diijabah oleh Allah. Makanya jadi orang baik, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah manusia yang bermanfaat kepada sesamanya. Makanya mancaji itu madeceng bukan hanya keluarga yang doakan, bukan hanya saudara kerabat, tapi orang sekitar, teman-teman, sahabat kita, semua akan doakan yang terbaik ketika kita jadi orang yang baik. Tapi nakko maja sipa' memeng moi. Assaleng engka masalah, alena si makkebbu masalah. Pali baja di bajae nakko matei, diangkalinga karebanna, mate gare kasi anu, paling makkada bawang mani tauwe, bo, alena metona tu maja sipa'. Kira-kira aga dipau nakko tu maja sipa' mate? Eh? Dupa. Makessi tu nakko tuwoi. Tapi makessi pa sia. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, tapi si ja sipa', ja sipa'na tasseddie tau, Pak, jangan doakan dia mati. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, jadi orang baik. Ini fungsinya keluarga. Nah, iyanu keluarga, Pak Ibu, jamaah sekalian, saling ingatkan untuk kebaikan. Idi urane e, Pak, bapak ingatkan istrinya ke jalan yang baik. Ibu, idi sekali-kali paringerra toi ro lakkaita nakko lari-lari kiri cedde. Bapak duluan bangun sholat subuh, bangunkan istri untuk sholat. Betul tidak? Ibu, biasa moi ga napoto lakkaitta? Biasa moi napoto lakkaitta? Biasa? Tette siaga? Tette siaga? Tette siaga? Eh, terlambat tuh. Tette siapa desa? Ya, liwa pas itu. Tette arua. Tette siaga di munri, Pak? Dan aga kijama tette, Pak? Aga kijama? Oh, aga? Salat tahajud, lain to apa di? Salat tahajud silong. Ya, idi bawang. Eloki poto baineta tette sitengana 12, de to na masalah. Yang penting kan suami istri halal, betul tidak? Oh, Ibu, Ibu. Itu suami istri luar biasanya, agi luar biasa. Nah, tania makkada sempajang mi ibadah. Tania makkada puasami ibadah, tania makkada angngajingemi ibadah, tania makkada assidekkami ibadah, tapi seorang suami istri berpegangan tangan itu juga dapat pahala. Seorang suami istri berpelukan ikhlas karena Allah itu pun dapat pahala. Seorang suami istri berhubungan sekali itu membunuh 40 setan. Jadi ko kiala ciceng siwenni kareng, 40 setang kiuno. Ko kiala bikka dua ciwenni, 80-na setang kiuno. Ko kiala bikka tellu ciwenni, 120 paddesa diuno setang. Nakko kiala bikka eppa paddesa ciwenni, 160-na setang diuno. Nakko kiala bikka lima pa ciwenni, mate lollo setang. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, itu keluarga saling ingatkan dong kepada kebaikan. Istri bangunkan suami, nakko idi moto diolo. Ibu di, biasa moi tafoto lakaitta kah? Alhamdulillah. Biasa tongka makkunrai, makuttu nafoto baik lakainna magi, nasaba lakainna makuttu mato moto. Ustaz, iya biasa nakko moto ka massempajang subuh, foto toni bapakna. Makkada, "Pa, pa, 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 subuni, otoni massempajang." Purani upoto, otoni pa massempajang, de' nakkedo-kedo, de' pa naoto. Ibu, nakku puraki gorai lakkaitta, "Pa, otoni massempajang," na de' pa naoto-oto, yaki sapu-sapu mui ulunna. Ya? Ulu aganna, ulunna. Idi bawang, ulu tegae na elokki sapu na magatti moto. Sapu-sapu ulunna. Purani disapu-sapu ulunna, de'pa naelo moto, kande-kandettei. Siolinna. Allah. Purani kande-kandette siolinna, de'pa naelo moto, ya pesse-pessei. Saling ingatkan untuk kebaikan, itulah fungsinya sebenarnya keluarga, Pak. Kenapa? Allah memang katakan, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jaga dirimu, jaga keluargamu dari siksa api nerakanya Allah. Idi madeceng ibadah, jaga juga ingatkan keluarga. Inilah keluarga yang baik, saling ingatkan untuk kebaikan.